kardom kadokave aphan sitame, to ne pini dak kevang alamthe ke lapulo jo. Dak nelitum arong, nelitum ahem adung hetlo. So that pu arjulongsi keso sitame ajir dingpiklo, bonsitame memedetlo, kahelo sitame cheponpiklo. Lasi non abangke ilitum kadokave sitame cherap chetodun pen akhelo si chelangdam aphansi non itum abangke kerap chohangji pu. Lasi non kadokave sitame non dak chetong-etlo, hem isi do-an sitame, lasi non ahokpet alam abangke non ilitum arjuponlelang. Keso abang pulotangte la jo ajir dingpiklo keso pusitame, lasi kadokave sitame Karbi Anglong kethe keding arat do-an sitame akhelo si chelangpon thekji aphan pu pulotangte alia pu kesodet abangke apai lo. Kala ilo. Pu abangke neli si pilo. To tangte, pu abang neli abang apai lo. Keso abangke koson keso lo ne? Keso, keso mane keso abang ta than thekthedetlo, te Karbi ase, pusi Karbi ase abang ala ibom lo. Sitame non abangke langbom thekthedetlo. Lasi non abangke nang itum hin pen nang. Ajir ding-olo bo keso ke? Keso abang ada ding. Ningkan si dopo, ningkan si dak dopo. Lalo. Karbi ase ta langlo, doctor ase ta langlo. Amat un-edetlo, si non abangke un-edetlo, kelang thot ta un-edetlo. Ora ta kan sini nang sini didun. Keso sitame thir ne kin. Lasi koson ma pulo nanglitum hin pen nang mathadunji, nangrapdun thekji mene pusi nangchoningridun ingri. Lasi la. Aphrang keso nalo chepon aphrang eh? Chepon abang nelitum nungvang anchot lang chepon abang. Nungvang cheponlo, doctor atum nangpulo. Amat anke o dak ke un-elo, mane kidney si heno si nangthan ikrong. Mane mat Jemsi along chepon ingnoi pulo, mane itum la khorot pati ta un-edetlo. Chepon thekthedetlo, mat chevan thekthedetlo. To. Anke Karbi ase si un-an chelanglo, Karbi ase abang ta chok-idetlo, chelangbom ta memedetlo. Amat si non abang lang thekthe si pun lang dingji koklo nelitum abang. Pu pulotangte, labangke pu kesodet abang pilo, pu abangke, alangli asopo lo. Asopo kebi lo dei. Pu abangke? Pu abangke akleng lo. Asopo akleng lo bo. Pu abangke akleng lo. Ako kebi abangke, kebi akong erler dolang labang ta ora thekthedet si. Ho, akorte aphan si thon koklo. Ora thekthe, kakhir along thekthe ya. Labangke ahem. Pu abangke alangli ahem asor lo jo. Apenan lo. Koson keso ke chelangbomlo ma? Kosonlo keso ke langle lo, Nagaon anta chepon-etlo, Nagaon Mercy Hospital anta chepon-etlo, Mercy Medical College anjo ta paklang-etlo. Mate ne Nagaon pen nang refer lo, Guwahati GMC si chepon-etlo, mate akhoros kekom kajure ajoine si chepon thekthedetlo. Lapen ako kidney si heno pu kidney Gujarat pen nang supply dawai ta kidney si dak si ke Tenimari si kedo kelong pu dak hala medical college pen a-list pen adawai longlo, dak apar non kidney pen abangke alang melo pu non kidney pen ako non ako paralyze pen ako longsolo, paralyze longlok pen ke Karbi pen bapsap lo, it melo ako non chu ri chudet. Kelang iphan sungkrong. Si ke chelangbomlo ke dei? Si kelang. Oh, la puling sap ate lakh ni ta abat ate. Non abangke. Lakh thum ta abat ke dopo he. Bonsitame India arleng ke tokri ke. Lalo. Lalo. Si kaki pen chenglok ke anta. Lasi non abangke akhelo chepon aphan ning hanglang ma? Kosonlo, kerap nangpidun abang le dopo ke akhelo. Dimapur along lam anta chepon pu dak pu ya. Mane tangka khorot alam na udah ada polo, tangka jongsi do kosonsi khelo chepon longte pu abang si. Lalo. Abang ke dolo. Sitame non khorot alam udah ada masi. Kelang ington ko kosonsi do ko. O alamthe ke lapulo jo, keso pusitame ahokpetlo, lasi kadokave kethe keding atum do-an pusitame nangtum nangcherap nangchetodun pen akhelo si chelangpon thekji aphan methang Karbi an pute kacherap cheroi ke labang kenangsot, lasi nanglitum ning mesen atum pulotangte, mane atum kanghon kangjinso do pulotangte, ilitum cherap chetodun nang, lasi akhelo sitame si chelangpon thekji aphan itum avarsai asap sitame pidun nang. Lasi alangtum, nangtum beng ikon ne do bo? Sino do, lapen Pasali do. Alangtum abeng ikon sitame ladak screen along paklang pondetpo, nangtum ning hang pulotangte nangtum send noi, lapen laso video abang nangtum kethe keding mate jirpi jirpo do-an sitame, mane thek muchot re muchot atum along sitame share tha lapen patheklong nang lapen nangpahumri nang, athema keso sitame kachelang ajir dingpinlo. Bonsitame kememedet ajok, tangka sitame pin an damlo, bonsitame long-ik-thedetlo, un-edetlo, lasi nanglitum ning mesen abangphu bangphi do-an pusitame tum cherap chetudun nang, nangtum la account number ke la screen along nangtum dak langdetnon lapen ladak humrinon, nangtum nang send ik tame. Lasi akhilo non make isi kachelang ponji aphansi pu kesodetlo, tum langpon nang, si cherap chetudun sinang. So, pame ya. Lapen pu abang ya, asopo kleng ho. Na bang Binson. Oh. Te pu. Ke la kesodet abang la amen ke la ke Elina. Kesodet abangpi amen than ik tha. Elina Tissopi pu la kesodet abang amen abang ke. Pu de ahem asor amen. Lapulo jo. Pini abang non abang pulo tangte arve sitame yang botor sitame an me-edetlo, lasi nangtum kadokave sitame nanghumri ra nangtum. Elina Tissopi pu de. Elina. Elina mane Lina pu na voter ID non, Elina Tissopi. Kesodet abangpi amen la abang ke Elina Tissopi pulo. Lasi pu alangli hem asor abang ke Kangtang Rongphar. Pu asopo akleng amen Binson. Binson Rongphar lapen pu amen Long Rongphar, lasi kadokave sitame nelitum cherap chetudun nang, nanglitum la screen along paklang ang account number nangtum humri pen kanghon kangjinso pen nangtum akhilo sitame si kachelang pon thekji aphan nelitum asap det sitame batdun lonang. Athema kedorde phuphi pu-an sitame nelitum idun lonang, keso kemeji aphan nelitum bor-idun lonang, lasi nangtum laso video abang ke share veknon, theklong veknon, la abang ke ahok vek video lo. Lasi nangtum media do-an sitame lang tame, news channel do-an sitame, la YouTuber do-an sitame nangtum vang pen, humri pen nangtum ahokpet alam kachiniji aphan nangtum ladak screen along paklang ang contact number along nangtum nanghumri non, nangtum ahokpet alam chiniji aphan ke nangtum chini pon ikpo. Lasi non abang ke arve ta jangji, botor sitame jo dak hong si do non abang ke. Lasi video abang ke pas nelitum ington pon kokpo. Lasi nangtum ahokpet alam chiniji pulo tangte la screen along paklang ang laso number along nangtum nanghumri non. Paklang pon ni.